neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ata neupeugah lé Nabi, Nabi neupeugah bak sahabat, lé sahabat neuceuritakan bak para ulama-ulama, lé ulama-ulama nyoe uroe nyoe geuceuritakan ata nyoe bak geutanyoe, bék sampai gadôh ceurita, di antara laén geuabadikan dalam kitab Siyarus Salikin nyoe. Peue neupeugah? Apabila ka trok malam Lailatul Qadar lagée nyang geupeugah dalam Al-Quran, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," Allah Taala perintahkan malaikat Jibril untuk turun ke bumi. Dan serta malaikat Jibril itu, dan sertanya ada malaikat yang diam pada Sidratul Muntaha, artinya malaikat yang malaikat nyan geucipta khusus lé Allah Taala. Nyang teumpat tinggai ureuëng nyan, teumpat tinggai malaikat nyan idéh bak Sidratul Muntaha, bak teumpat nyang paleng indah. Dubna droe malaikat nyang treun 70.000 droe malaikat. Dan serta mereka itu malaikat ada beberapa panji, artinya bendera-bendera keagungan daripada nur. Maka apabila turun mereka itu ke bumi, maka mendirikan oleh Jibril alaihissalatu wassalam akan panji-panji yang diturunkan, dan malaikat akan segala panji-panji mereka itu. Lé Jibril na bendera droeneuh. Bak malam Lailatul Qadar neutreun Jibril geuseutôt lé para malaikat, nyang jumlah malaikat bukan seorang dua orang. 70.000 droe malaikat nyang geuyue treun di Allah Taala keunoe u donya. Mandum malaikat na bendera siôn sapo, teumasok Jibril. Artinya bendera keagungan, panji-panji keagungan nyang geupeugét panji nyan daripada cahaya nyang sangat terang benderang, cahaya nyang sangat trang, cahaya nyang sangat lagak geujrôk lé Allah. Nah, ho geumé teuma bendera nyan? Nah, hai peue ho geumé bendera nyan? Mandum bendera nyan geugleueng inoe bumoe. Nah, lé Jibril geucok bendera droe geuh, lé malaikat mengambil mereka itu akan bendera mereka itu, akan panji mereka itu di dalam empat tempat. Ho geumé bendera nyan? Nyang seubahagian geugleueng di samping Ka'bah. Nyang seubahagian treuk bendera geujak gleueng bak makam Rasulullah. Dan seubahagian treuk geujak gleueng bak Masjid Baitul Maqdis. Dan seubahagian treuk geujak gleueng bak Masjid Bukit Tursina, bak Masjid Tursina. Ha, man bak seumeujid tanyoe, u gampông tanyoe hana. Ha, itanyoe wa ma yata'allaqu bih, ho-ho nyang tawa. Ha, sabab nyan peuet boh sagoe geugleueng, teuntée saja lé geutanyoe ho-ho nyang tawa. Nyan teumpat-teumpat nyang beunar-beunar keumuliaan. Artinya bendera nyang rayeuk-rayeuk geumé keunan lé malaikat nyang mandum geujak rata rumoh ureuëng Islam, rata teumpat daripada ureuëng beriman, mandum geujak saweue malaikat. Tateurimong malaikat peue han nyan. Dan ada tanda-tanda khusus di saat Lailatul Qadar itu datang menyapa. Geujak seutôt geutanyoe. Lé malaikat geujak pugoe geutanyoe. Summa yaqulu Jibril alaihissalam, "Tafarraqu fala yabqa dar wala hujratin wala baitin wala safinatin fiha mu'min au mu'minatin." Nya, dah peugah tanyoe. Maka óh watée ka lheueh geujak gleueng bendera, bendera tok geujak gleueng inan bak teumpat nyan. Kemudian maka berkata Jibril alaihissalatu wassalam, "Ka lheueh tagleueng bendera mandum? Adakah kalian sudah mendirikan panji-panji kebenaran? Adakah kalian telah mendirikan panji-panji sebagaimana yang diperintahkan?" Geujaweueb lé malaikat, "Ka lheueh, wahai Jibril." Ha, meunyoe ka lheueh, ha, nyoe peurintah lôn bak gata-gata mandum, wahai para malaikat, ha, yang ada sertanya itu Pergilah olehmu. Ha. Tafarraqu fala yabqa. Ha, bubar, bubar geupeugah lé Allah, lé malaikat Jibril. Ha, meunyoe ka lheueh gong meugeurang beundera mandum, nyoe ka lheueh meuhadab, ka beureh. Nyoe ka jeuet bubar. Ho kamoe jak, wahai Jibril? Maka pergilah, bercerailah kalian. Artinya ci weuek ngon. Maka lé malaikat geujak ladôm-ladôm saho. Ho kamoe jak nyoe Jibril? Ma, oh nyan meunoe. Nyan meunyoe teukeudi gata ka lheueh tageuleng beundera, maka tugaih gata inoe, tiada ditinggalkan kampung dan khulwah dan rumoh-rumoh dan ubena bahtera-bahtera nyang na bak teungoh laôt dan yang ada di dalamnya orang yang mukmin laki-laki ataupun perempuan, melainkan masuk ke dalamnya itu oleh malaikat itu. Melainkan rumah yang ada di dalamnya itu anjing ataupun babi ataupun arak, atau junub. Daripada yang haram ataupun rupa binatang, maka tiada masuk mereka itu ke dalamnya. Maka mengucap segala malaikat itu di dalam tempat yang dimasuk oleh mereka itu akan tasbih dan takdis dan tahlil, dan memohon para malaikat itu akan yang empunya, memohon mereka itu malaikat kepada orang mukmin dan mukminat akan meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa Taala kepada umat Nabi Muhammad. Nyan dub rahmat Allah kepada umat Nabi Muhammad. 'Oh watée trok malam Lailatul Qadar, bék sibuk malaikat teungku ngon geutanyoe. Lé malaikat si geupeurintah lé Allah, geuyue jak kheun amin di ateueh putra nyang geutanyoe meudoa. Taklik tamoe bak eu, talakée meungadu bak Allah. Dubna susah, dubna seungsara tanyoe udeb lam donya uroe nyoe. Dubna lé geutanyoe seungsara bak tameuduek-duek dalam donya uroe nyoe nyang lolos daripada nilai ibadat. Sampai dengan kapan tanyoe tabiarkan? Adakah hana lé peunyesalan bak geutanyoe? Hana keususahan bak geutanyoe? Béklah lé geutanyoe tapeuweueh Ramadhan nyoe beurlalu beugitu saja. Bak malam Lailatul Qadar, lé malaikat geutreun keunoe bumoe, meuribée-ribée droe malaikat, puluhan ribu malaikat turun keu bumi untuk menyaksikan Lailatul Qadar. Lheueh geujak gleng beundera bak Ka'bah, bak kubu Nabi, geujak gleng beundera bak Baitul Maqdis, geujak gleng beundera bak Masjid Tursina. Dudoe geuhôi malaikat nyan mandum lé malaikat Jibril, "Wahai para malaikatullah, infiru, tafarraqu, ci meupisah ureuëng droeneuh. Eunteuk tameurumpok lom watée ka azan suboh. Ci jak kalon, ci jak mé laporan, ci jak kalon keuadaan. Ho kamoe jak, wahai Jibril, jak rata rumoh ureuëng Islam, jak rata teumpat nyang na bak teumpat nyan ureuëng beriman, baik di darat ataupun di laôt, baik dalam keramaian ataupun dalam khulwah. Ngon trok keunan peubuet kamoe, neujak meudoa keupada umat Nabi Muhammad. Neutamong neubi saleuem. Muliakan umat Nabi Muhammad. Jak kalon ureuëng nyan, peue nyang geubaca lé ureuëng nyan tabaca lé geutanyoe. Lakée amphon bak Allah Taala keupada ureuëng-ureuëng nyang memang beuribadah bak malam nyan, lakée rahmat bak Allah, lakée peutolongan bak Allah. Mandum rumoh kamoe tamong Jibril, nyo. Ubena rumoh umat Nabi Muhammad, ubena teumpat nyang dimeuduek-duek umat Nabi Muhammad, meunyoe teurimong gata peungon awaknyan. Keucuali bak teumpat, keucuali bak rumoh, nyang bak rumoh nyan fiha dakhalatil malaikati fiha illa baitun fihi kalbin. Illa baitun fihi kalbu. Keucuali nyang hana geutamong bak rumoh, nyang di dalam rumoh nyan na asée. Tapeurara asée tanyoe hana galak keu malaikat, han geujak malaikat rahmat. Ataupun na bui, adakala na khamar, adakala na patong-patong tu, yang merupai apa saja yang nampak dia itu benda yang hidup, nyan hana geutamong lé malaikat. Man tatanyong lé tanyoe, man na gamba nyoe, gamba jih dum ka meunoe ka meudeh peuki. Meunyoe teukeudi nampak berupa dia itu hidup, ka hanjeuet. Meunyoe foto sagai, Man putôh ék udeb ureuëng siblah. Jih nyang geukheun beuntuk surah, surah nyang meupokok, bulat. Deuh. Meuteuk teukeudi lagée ipeugét gamba, ipeugét patong rimueng, boneka rimueng. Raya ju teuéh, ju hi, ju rimueng, meupokok. Man meuteuk teukeudi lagée gamba nyang na bak foto, nyoe khilaf-khilaf daripada para ulama-ulama. Man nyang teukeudi na tanyan. Berarti tanyoe tadong bak peundapat nyang dawa ureuëng. Kan? Tapi meunyoe teukeudi patong asli nyoe, hana cerita, han geutamong. Lé malaikat ban trok keunan bak rumoh geuucab tasbeh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nyan geubaca lé malaikat. Ho nyang geujak nyang geubaca. Lé malaikat sibuk geudeh nyang ibadat. Nyang ibadat nyang geuhadiah geutanyoe. Lé geutanyoe ureuëng po piasan. Tanyoe ureuëng po masalah, biasa-biasa mantong. Hana keujadian sapeue. Maka alangkah sangat-sangat meumasalah udeb geutanyoe nyoe uroe nyoe. Bék tabiarkan keuhancuran nyoe terus berlalu. Hana soe keuneuk peutimang teungoh. Teuka meuninggai teuh hana soe tanggong jaweueb. Bék lé roh geutanyoe ureuëng nyang keubah taraweh. Beutôi-beutôi sagai 7 malam treuk. Soe teungoh kadang lam kawan 7 malam nyan na Lailatul Qadar meusimalam. Ka meunan. إن الله وملائكته يصلون على